Nungak khat piangthak, ahi hang a nuntakna pen amah zong lasiam khat hi tuak napi in ah Pasian a dingah lungkim zahtaka zang lo. Tua leh natna khat nei in ah tuate a sih kuan a laitak a kuan tak cianga ka lasakpih zel U T.S. Khai Burma lam panin hong paitoh tak ciangin la hong phuahsak hen. A mal ka deih khempeuh zong gen thei nawn keng kei a laitat ding hi tang, ahi hang la kik thei leng maw cih khat ka lungsim sungah om cih. Lasiam T.S. Khai a paitoh tak ciangin a lungsim zong sukha hi in cin phuak takpi a T.S. Khai in la kik thei leng maw, la kik thei leng maw, mual liamsa hunte la kik thei leng maw, ka Topa dingin zang nuam si nge cih tawh la khat phuak hi. I khangno lai, i hat lai khawng a Topa a dingah i zatkhak loh ding a, leitung a dingah na zatkhak ding uh ken pammaih sa lua hi. Hun khat lai hin Korea zatlan minthang mahmah Kawlgam vaigamah tua etna in khangno khangham tampi tak, pastor tampi takte nangawn in zankim zankhang dongin en zezen in ah Lai Siangtho a sim ding zah un sim lo liang hi. Dahhuai mahmah i Zomi sungah. Tu hun leuleu ciangin Facebook nak minthan lo mahmah in ah Lai Siangtho le thunget hun sangin Facebook ah hun tampi tak a zang zaw mi tampi tak om hi. Kei bang ko nupa bang tu dong Facebook zang se lo, khatvei bel London ah ka lawmte uh, ka pawlpi mite un kei min tawh khat na na honsak in ken thei lo hi lai. Hong honsak lam. Tua le inn a ka naute khat uh Lunbawi a cih khat in, Pa Khual, nang Facebook hong maw, na man kisuang hi lo maw, nang actor kici zaw lai. Nuai pai ken thei kei mah si ngei, kei ci ka menta hi ngei ka hia cin. Um lo na hih le cin hong lehkhak kik in ka et le keimah la hing buang, ka min la man, actor kici zaw lai. Ka kan ka na le ka pawlpi mite in hong bawlsak na na hi in, hehpihna tawh hong phiatsak un cin. Tu dong Facebook zong a zang lo ko nupa bang. Lawmte pawlkhat in hong neu muh tuakin ken tam dawn khol lo. Zoom pana kei ka Facebook hi hi ei. Hih sungah Facebook tam peuhmah hi ei guai. Hih sungah maw zaknop peuhmah. Zaknop peuhmah hih Facebook sim leng maw. Kei Topa tungah ka lungdam a kisial la hong ci kon la. Hih COVID-19 hun sung, hun sia penpen hun sungin kei Facebook Lai Siangtho a pat pan a tawp tun li vei a tun dektak ka hi veng. King James Version tawh nih vei ka zawh nading hih bu bekbek tawh maw. Kawl lai in khat vei, Mang lai version dang khat tawh. Topa tung kei ka lungdam hi ei guai. Hun nunung hi ta i hih manin Pasian a ahi lo na dangte i nuntakna le i hunte a pai pen nak pammaih lua. Khanghamte zong kingaihsun un la, khangthakte zong kingaihsun un, khangnote zong kingaihsun un. Minit khat nangawn Topa a lo dingah i zat khelhkhak ding nak pammaih lo mahmah hi. John Wesley in mite in mawhna thu na gengen uh, mawh loh ding na kihanthothot uh a bang ci a le, ken mawhna bawl nading a hun nangawn a ngah lo hi veng aw. A lungsim sungah mawhna ding, mawhna bawl nang a man ngaihsun ngei lo ahih tak ciangah taksuah ngei lo hi le lai veng. Kha mangthang vei lo mahmah ahih tak ciangah mawhna bawl nang a man hun awng ngah lo. Topan maw khangno tampite tua bang dana amah tawh a manlah dingah hong deih hi ei guai. Part time ding bek a hong deih lo, amah tawh full time. America a tung minam, kua minam cih thei se khang khat, i ciamnuih ka zak ngei khat. Nungak khat le tangval khat kingai lo mahmah in, a nih vua Mangpau bel siam lo tuak. Ahi hanga Mangpau lo tawh kiho thei lo minam tuak ahih tak cianga maw. Minam dang tuak ahih tak cianga. Tua pen a lawmpa na a pasal in ah, ka lawm aw, I love you full time. A nungak nun thuk leuleu in ah, I love you over time. Sanggam it no America om minam tuamtuamte a dingin OT, overtime bel minthang mahmah hi tua kai ve maw. Topa na full time ah amah a it dingah hong deih hi sanggam itte. Na Facebook teng khempeuh uh lentual a khia unla Lai Siangtho sim leucin na kha uh a kilamdan kei tak mah le maw. pastor tampi tak zong maw, zingsang tho nai 5 khawng a tho sim zezen, thungen nai lo a, a vaiba uh a en tampi tak om hi ei, kei thei maw. Pasian tawh kiho loin no bang dia midangte tawh kiho masa? Pasian usa pia lo a no bang dia vaibate, Facebook te usa pia? Topa in ah ama a it taktakte hih tawh hong tawiteh hi ei guai. Facebook hih laitak a kei bang sim khin zo nai lo, cim thei mahmah lo. Kha Siangtho in hong makaih hen. Lai Siangtho sim in ah Kha Siangtho in hong makaih le maw guai. A ban a bang ngam lai zen tam, a ban a bang ngam lai zen tam cin kisim nuamnuam, kisim nuamnuam, kisim nuamnuam hi ei. Khiat kal ding haksa hi, kikhia nuam lo hi. Topa in ama kammal a it dingin, a iplah dingin thupha hong pia ta hen. Kei mun tuamtuam ah ka challenge zel pen kei nuntakna tawh hong khup ding hi. YouTube khawngah ka gen zong a za khin kha om nuteh, kei thu mi genna zong a za khin kha om nuteh, a hiang ka khup nadingin hong gen nuam veve ing. Ka lungzuanna le ka utkik thu hi. Tua pen bang hiam cih leh, ka khangno lai-in ka Lai Siangtho sang kah tung lam a ka khamangthang veinate Topa in hong pia kik leh cih lunggulh mahmah in thu a ngenngen hi ing ei. Tua pen tua Sakapalin kong khan khit mah bangin kei gen zong za kha nu cin, mi in kei thu a gen zong na zakna om kha in cin. 1980 kum, sorry, 81 kum, India BTh kum khatna mansang khak ciah ka khua uh Zampi panin ah Hualngo khawk Tuiphum khangnote CY sim Dalkhai khuathak ah kilamen lopi in ah hun khat hong kipia. Tua CY ah khangno CY ah kei zong thu gen, thu gen kap, thu gen kap, kap in gen, gen in kap. Hualngo khangno, Hualngo khawk khangnote i lampialna ka muh takteh vei lo mahmah ka hih tak ciangah kap, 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 thu gen zel, kap zel, thu gen zel, kap zel, thu gen zel, kap zel. Sermon zong nakpi taka zong gen zong kap. CY a ven tak ciangin ah, khawmpi a ven tak ciangin ah kiciah diamdiam tekin Dalkhai khualui ah pa Tlangsai lo a cih khat a khua uh a tun tak ciangah, kua, tutung na CY sim uh a nuam hia? Pa Sai lo a ci, nuam mah. Thugen hun zang kua khawng a hia ci. Tuate, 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 tuate hi. Tua teng hi ci. Pakhat pa cu ka hre lo va, Zampi tlangval ta nehpa ka ti mai a lawm. Hun zang teng a bana sim suksuk le a dang teng thei in, kei pen mi thak ka hih cianga Hualngo khawk pualam lai si ka hih ciang thei lo in. Kha khat pa bel thei keng, Zampi tangval kah nehpa ci mai ing ci. Topa aw, tua hun lai-a khamangthangte a dinga ka kah neh bangin hong kah nehsak, hong kap nehsak in cih ka thungetna hi. Thu khat pan Pasian in hong hehpih cinin pilna sin toto in, master khawng thuap nih bang zo in, MA Missiology a cih mah, MTh a cih mah. Tua ciang PhD khawng sin in ah, doctor khawng hong kicih takteh, na khempeuh thei lo napi hang ei a khop dingah i theih hong tam in, khamangthang vei sangin thu ngaihsut peuh nuamsa zaw lawmlawm hi ka khuak in. Tua teng tawh ka neu lai-a khamangthang vei-a ka kahkah pen hong veng in ah kikeu mahmah ta in ka theih loh kalin ka khamangthang veina pen a na keu pha mahmah ahih lam ka theih takteh Topa hong hehpih in ci-in kei a thumthum hi ing. Tavuan lianpi a tuamtuam khawng ZBC khawngah kinei in, ZBCM khawngah tavuan lian khawng i neih takteh, hong thusim lo pawlkhat om mah ta se leh, hong thusim le hong it tampi takte i pahtawi liailiai na teng ei zong kilungdam in hi zong kisa piampuam pian in mun khatkhat ah khamangthang veina ka sungah a na kiamkiam, a na keukeu na na hi hi. Kha sathau nilhna zong ka theih loh kalin a na vengveng na na hi mawk hi. Kei le kei ka keu mahmah lam ka theih tak ciangin kap ngeungeu in ah, Topa aw, hih ka kipilsakna teng, ka kihihsakna teng khempeuh, Philippi a lian 3 a neu 8na le 9na a mi siangtho Paul in Khazih ka theih nop luat manin ka leitung pilna, ka leitung Hebia laka Hebia hing ka cih sansannate, Benjamin suan hing ka cih kakanate, gamel ah khebula a sinpa hing ka cih vanvannate ek bangin ka ngaihsun a cih bangin kei zong ka kihsakna teng hong thahsak in Topa aw, ci-a thu ka ngetnget laitak hi. No zong ngetsak ciat un. I kihsakna teng khempeuh lentual ahi singlamteh phungah i khiat zawh a, singlamteh in ah i sungah a dim tak ciangin khamangthang itna le veinate Topa in hong dim kik ding a, tua tak ciangin Paul uh bangin hong zang thei pan ding hi. Tu-in khangnote, hih laitakah kong hanthot nopin, pilna neite zong na pilna uh tawh Jesu kiang hong zuan un, Topa in hong zatsak ding hi. Na siamna uh, na computer siamna nangawn uh zong Pasian adingin zang un, hong iplahsak mahmah ding hi. Guitar siamte in lamto unla, na guitar uh le na khut mezang teng uh ap un. Keyboard siamte in na keyboard uh le na khut me teng uh Pasian kiangah ap ta peuh un. Manglai Mangpau siam khangno tampi tak om ta hi uh teh. Ko a sin ka gol khit uh ciang vua a sin tawmte sangin, no Mangkangte mah a bang Mang aw man takah a ngah tate naute tampi tak om ta hi uh teh. Hong ki-ap un, Topa in hong zang nuam hi. Tun leitung bup gupkhiat lungdamna thu tangko nadingin computer technology a siam tampi tak kisam hi hang. Tut maimai tawh kingah nawn lo hi. Jesu adingin kua tengin ah na hih bangbang un ap ding na hi uh hiam?